үммүт 2 сүрбе сылга бүтүн арасыя үрдүнен улуу кыйы 75 сылын өрөгөйдөктүк белетээһин сагаланна. Элбек кан токтуулаах уаттаах сери 970 агыс күннәх күн устата болбута. Сери уаттаах тыына қас бирди ылы тарибыта. Төрөбүт дойдуларын көмүскелигер бүлүбүт улууттан 900 агуанагыс кеһи барбыттарыттан сүрбө 9 корсун ходу толаттар. Тыыннарын толук уран сери толонугар халбыттара. Сери кемигер тылга халбыттар, кыржагастын оголун бука бары кыйыны уансыбыттара. Олынны ый үс күнүгер Албанат музейин жетигер. Улуу кыйы 75 сылгар аналлах Российской Федерацияга өйөбүл уанна Албанат. Саха республикатигер патриотизм, бүлү улуугар улуу кыйы сылын черчитинен кыйы чорона улустагы эстафетаны өрөгөйдөктүк сагалыы терәһин болан аста. Корат ветераннарын себетин берседәтеле Тимофей Николаевич Иванов, Албанат музейин себедисея Клара Егоровна Савинова, улуу кыйы 65 сылтан сагалаан териллибит кыйы чоронун эстафетата нехилектери кериен келергер хартысканнан альбом рапорт белемнән киллерен бүлүү коратыгар түмүктәннер туттарыктактарын онна элбэх терәһин үлелер баралларын этен туран кыйы чораны бәйтин сылын соргун сетен келергер багардылар алгыс тылларын эттилер.